I don't know yintoni ngathi le isenza sibe ne-understanding very strange eyoba malinxilelwe isiko, wonke umntu anxile abe ndongondongo, and then kucingwe fanuba iziqhamo zaloo nto izoba indoda ebhadlileyo. Ukokhiwa nokukhuliswa nokuqeqeshwa komntana wenkwenkwe abe yindoda akudingi nencinci indawo efunisa uba kusetyenziswa utywala, not nakancinci. Soze wakhe umntana oyinkwenkwe ofuna abe yindoda, soze ukhulise ikrwala ngeemfundiso ezisekelwe ekunxileni. Iziqhamo zaloo nto yingozi kuphela. Iziqhamo zaloo nto ngamadoda aphela kuxakenwe nawo ekuhlaleni, ngoba kaloku umntu wayeyalwe wafundiswa nokuba zonke yena ezakhe iingxaki uzisombulula ngotywala. Xa umntu exakekile engayazi uba makathini, ubomi bumongamele, wayefundiswe ukuba kufuneka asele ize abe nayo indlela eya esisombululweni. So that's why the quality of man ekhoyo ngoku ilolu hlobo ilulo, ngoba kaloku for the past few decades okokoko usiko lolwaluko salungqongisa, salujikelezisa around utywala. Kufuneka kunxilwe nje xa kusenziwa isiko. So andifuni siziqhathe. Ewe makunxilani, xa kufuna unxilwa makunxilwe bethuna, kodwa andifuni siziqhathe sicinge fanuba indlela yokwenza isiko leyo. Not nakancinci, ngase siyazi ngoku siyenzayo loo nto uba ayikho, and ke ayiyonto esingisele kwanto esikweni lesiXhosa. Isiko lesintu alinxilelwa naliphi na.